Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel Endok Loreng. Di sini saya akan membagikan video mengenai hasil dari penetasan telur puyuh dengan menggunakan mesin tetas yang terbuat dari kulkas bekas. Ya, ini dia hasil penetasannya. Ya, ini sudah ada yang mulai menetas. Ya, ini ada 1, 2, 3, dan ini yang ada di sini. Nah, ini yang lainnya belum pada menetas, dan telur puyuh ini menetas setelah 17 hari. Ya, jadi ini baru ada yang mulai menetas. Jadi mungkin nanti siang atau nanti malam akan menetas secara keseluruhan. Ini caranya membuat, yaitu ini adalah sensor dari termostatnya, nah, yang terhubung dengan termostat. Itu suhu di sini menunjukkan 31,7 karena pintunya dibuka. Nah, nanti kalau ditutup, ini termostatnya saya set di suhu 37 sampai 38. Jadi lampu akan mati sendiri ketika suhu sudah mencapai 38 derajat dan akan menyala kembali apabila suhu sudah di 37 derajat Celcius. Nah, ini lampunya. Nah, itu ada 4 lampu. Kemudian yang di bagian bawahnya itu adalah ada tampungan air. Ini sengaja saya tutup seperti ini karena melalui hasil dari beberapa eksperimen, nah, yang paling efektif untuk menetaskan adalah posisi tertutup seperti ini. Yang bawahnya ini saya beri lubang sehingga panasnya melewat sini menyebar ke atas ini, ya, menyebar semuanya ke atas ini, ya. Oke. Mesin tetas ini sudah menetaskan banyak sekali puyuh-puyuh. Nah, itu saya beri tanggal. Sudah akan menetas setelah kira-kira kurang lebih 17 hari. 17 hari, jadi seperti ini. Nah, ini saya buka terus. Jadi suhunya ini mencapai berapa tadi? 30 derajat. Ini kalau saya tutup, nah, ini saya tutup, nanti di sini suhunya pasti akan naik terus. Nah, bisa kita lihat suhunya naik ya, menjadi 30. Nah, ini saya beri lubang-lubang untuk ventilasi. Nah, itu posisi sekarang lampu menyala. Lampu menyala itu indikatornya ini, indikator yang merah ini. Nah, indikator merah menyala berarti lampu di dalam kulkas posisi menyala. Itu nanti kalau suhunya sudah mencapai 38, lampu akan otomatis mati sendiri dan akan menyala kembali apabila suhunya sudah mencapai 37 derajat Celcius. Ini kita bisa set. Nah, ini ada tombol, 2 tombol. Ini cara ngesetnya mudah sekali ini. Nah, kita tinggal atur sesuai selera. Nah, itu sudah menunjukkan 32 derajat Celcius. Ya. Demikian video dari saya. Yang belum subscribe silahkan subscribe, ya, agar channel ini terus berkembang dan memberikan informasi yang bermanfaat untuk kita semua. Ya, terima kasih atas partisipasinya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.